Barat ha kotor gnanggai lockdown corona virus no tui kirifa khanafa anglai tongjabayo joto hastene lukurok tei ajorao no hastene lukurok masaya manungya angui tongmano nugui khagnang takuk himangsu deborma tei khoroksa engineer takuk porimol deborma borok puruk rajnagar hangkoro thangui badlabari adc village o khopjak 54 nukhungno serba khlai mairung tei logio sapan phaisa khlai subasu khlaikya tei borok subasu khlaimani bagui belai kheno borokno hambai mario o jorao chini tiprasa dophani borokrokno sakbai thang obo haike subaka hinkhe je chini tiprasa bosong kuchugo kanane hini kha khayo oboni bagui no joto kha ganang lukurok ebar ang puisa ganang joto takuk tai bukuk songno borok haike no subasu rinani bagui joto no kha kaham tei hambai yaporo hambai oboni yagulo bono subathani logirikha chini takuk birohonala de borma bo progras nagor ana chaudhuri gamini bono bale pipeline hambai mari obo haike subama thane